Dèní rø dù we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 21 tut 1 ciq kèní 4 ciq høq tashàì nø vdèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Mèmàmè dvsha ngò we Yesuí dvjaqò ke gv̀msùng zv́ngrà taq mvgàm rìí angmaq gønpaq rì zá ngò we svng yà ngò we dvshà we mèmà tiqmèí gø kv̀mø vní gø̀m zá ngò we svng angí yà ngò we. Wekvt angí ngàí kàdø̀ng tiqkà v̄la nìni dvshà we mèmà yamèí nø shvngbe mvdv̀m té zv́ng bǿà. Kadø íe wani dvgá rì shvngbeí nø angmaqí lv́ng vchéò rì taqkèní shvrú ngò we wa íe. Mèmà yamèí nø ang dvkúmshìlv́m v́lò dv́ngte shvngbe shvrúng bǿà a lòe. Gvray mòngkà tashìnøng we pèmè vnvm chvng gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray yv̀ngkèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.